Kapitang Inteng. Ay namaray, isungarod ako nakin kaadakon kaya ti makichismays. Tanaga dun ti marites dito barangay tayo. Nay, kat anya nga ron ti kayat mo asawan ngay. Kaya't ko asawan, saan ako nakanayon nga umay dito tersina. Taapay mate. Nagado dagiti umay amarites dito. Wan nga rod, adudan. Pasaray 5, pasaray 10. Imbag ano gumatang da. Gumatang da magkiday. May bus at ilakok no may da. Kahit siyak ngay no umaya. Puro utang mat, no sika. Sapay umabot iti makatawan sa kagbayad. Jak man la umayaw tanay. Mababain akong maray. Ay, kadakan ka dayta. Desisyon mo dayta. Kahit mauding harot ngalda mo dito yan. Wan maray, pulaws, saan ako nga umay? Nagmayaten tuyang. Daitan, ti kamayatan a desisyon mo. Saan ka na mapanagistambay di tirsina ni Marikwanang? Wan padong. Nasayat mo, tando mapan kay di tirsina na. Ijay mo niyagmalmalam, di kan agawid. Kahit siyak nga asawa, mabisbisinan ta di nakilutuan. Saanan ama pasamak dayta? Makaluto ka mat nga rodan iti husto nga oras. Katwan na. Malinisan mo tanda ti balay, tanay, nakataptapokan. Wan. Kahit, asino nga rod itan, ti mapan gumatang iti kasapulan ta. Ay katsikan ka. Sige, siyak nga rod aminan. Talaga ajakon kaya tirumwar. Ay, agkaiwara dagiti marites. Siyak to pa iti istoryaan da. Narigatal. Tuyang, tumanalyaw kay di tirsina ni Marikwanang. Nagado a babae. Maritis amin dagita. Wanda. No anyaman nga tana, tis istoryaan da. Ay, aguray ka man ba daw? Ninsamot mariba ng jay may sa ijay. Wait, isaw ngagpaisaw. Ha? May samutan amaritais? Kawatan na kastan Ay, paliiwak man. Oy, di mo tultuladin idato yang. Si Mina ka lang arodin iti grupo dagiti marites. Iswadi mon sobyan. Naulimot manan dito'y tersenak, maray. Wen tanagawid gaya man dagiti marites. Naibusan da iti istoryaan. Kunak man, numapanda agluto iti kanan dagiti asawa da. Papatsam mo na kita, marites. Ay, no siyak mare. Sa anak ama ibusan iti istorya. Ay, ada pa istorya aya. Ay, katado Naa, kunak man nun alpasan ta nagperiod kamot itayan. Ay, ada pa'y tuloy na, mare. Nagatidog mo day ta nga istoryan. Awan samot pagpatinggaan nan. No kayat mo, ituloy ko pa jay istorya. Ay, malamutan, maray. Nasa papay. Apay di mo ilutuan ni Kapitan iti kanan na aya. Ay, wanan niya. Ay, agawid ka pa ay. Sige, mare. Masapa akto nga umay inton bigat. Ado, ti istorya. Nantay. Ay, agluto akpay laeng, kwarog. Siya akong tinaglutaw. Tas anda ka mata mauray kini anggal. Wen nga rod, na malumanak meten. Mabisinan ni anggal kaw. Agong ungay. Permi Ay, imbag nga rod tada ka nagluto, kwarog. Nay, adamanan ni Mariba ng ijay-tersina ni Marikwanang. Wen nga raw, inaldaw ditan. Agmirmiriin damot. Sigurado, agmalmalamanin dita. Ay, ibabawi kong di imbagak sa anak amapan ijay-tersina ni Marikwanang. Apay ngay, Umapapalak nga raw kin ni Maribanang. nagbit mo tanyag baliw dita panunot mo. Mapanak makimerienda kin ni Maribanang. Ay!
Anya ngayon tinapasamak, Maray. Ituloy mo na dya istoryam. Ay, mabit laeng. Tani, sumungsungad ni Marituyan. Nay, umay magayam dito'y tersenak. Kunak man no kuna naasahanan nga umay dito'y. Umaymat. Sigurado nga umaymat makiistorya. Nay, Marituyang. Kunak man no kuna masahan kan nga umay dito'y. Ay, Maray! Imbabawi ko, day nga imbagak. Nakita ngamin ni Maribanang. Ay, kahit. Agtugaw ka dito'y abay ko, Marituyang. Tagistorya ka. Kalm, makimerienda akmatin Ay, katuwan ka. Nay, Marikwanang. Ikam ni Marituyang iti merienda na. sige. Ibagam na niya ti kayat mo merienda, Marituyang. Agyaman ka, tada mangilibre kan ka ita. Ay na. Nagmayak gayam ti mailibray ba daong? Asinaw, tinangilibrikan ka. Ni kumarik abanang. Di ka lang mabayan nagpalpalibre. Kay kumarik mo. Maudi day ta na. Na, apay kumaamaudain. Numakitak tumanin ni Maribanang amang mangan inton bigat. Ay kit mapanak tumanin agpailibray. Nagpuskol day ta rupam. Kumarik nga raw. Kung nagmanok ko na masaan kan ama panagitersina ni Marikwanang. Nagbalo nga raw daon ti panunot kaw. Ha? Gapula, ang iti merienda. Libre ang merienda ko naman. Ay! Kapanam, nanatuyang. Di taman tersina ni Marikwanang. Kapampanaw lang dagiti marites iti tersina na. Nagaduda. Ay kit mayat ano pimanaw dan. Kasla, da samsambutin da. Ni kumarik abanang, sigurado amapan manen ijay. Diyak mo nakita ijay. Nala daw siguro basta, mapanak agpailibre kin ni kumaray. Warag, Abayan, tay. dito'y kapay labalay, tamapan kami ag-date kanya uncle mo. Aya. Wen, edit na kano ni uncle mo. Ay, katuna. Tapnusan laday ta makis istorya iti tersina ni nanakwanang ti ayan maun. Minal daw kay Jay. Isu amay sakamot nga awagan da iti Marites. Ha? Isu amay ata i-date na ka ni Uncle Kao. Sapay ko matabagbagaan na ka iti panag-date yaw. Pagpalibriam kumangay. Awan ni Maribanang. Ha? Na, apay ngay nga ta. Nauman nga gisistorya. Ay, ni kwarog ti sumungad. Ay, agdamagakman kan ko na. Kwarog! Apay na. Ayan ni Antime. Aday di balay da Saan nga tanga umay dito'y tersina ni Marikwanang? Saan? Tadda pa pananda ki ni Uncle Kao. Ha? Sa dinungay? Ag-date da ka now. Nangag mo, Maray. Ay, awan nga rod ti mangilibre kanyak. Ano kasta? Akat agawid kan Ay saan? Urayat dagiti Marites dito'y tersinam. Awan da mo laeng. Sanda ngay may ditoy. Napanan nga tandagita Marites. Jak mo Tainal daw mo tanagaduda nga umay iday. Ita lang nga awan da. Ay, unay matinday ta tuyang. Malumain, di matla agawid dahin. Nakatugaw matlatan iti tersina ni Marikwanang. Ay, agore man tapok kawak. Tuyang! Tuyang! Ay, Diyos kay. Di pa'y tumaliyaw, mate. Di nakngatan nangag. Uy, now, aging tutuling manahin. Sigalang ti Marites ngay may dito'y tersena Maray. Wen nga raw. Anya nga tanti mapaspasamak kadagiti Marites. Naglumlum mga dangay nga tan. Nay, sumip ngatan Maray. Nasa papay. Kan itay paapukpuk kawan na ka ni kabadong. Di mo manggagaya. Nangag ko maray. Ngam aging tutulang aklaeng. Agawid ka kanon, tay kagluto.
Sige nga raw, agawid akaw. Umayak tumanin inton bigat. No may adag iti Marites sa padam. Umayda, sapsapa ito. Apaya di kagsasaaw ba daw? Diyak kaya tagsaw, tamakapungpung tuta. Adun adara sa pinukawan ka, di ka pala agawin. Yak nangag tipukaw mo. Imposible nagpig sa ti panagpukaw kaw. Di ka ka din agong ungot ta nagawid mo ten. Mapanak man nagreklamo kini pare inteng. Ay di mapangkalat ta. Ireklamog man dagiti padam nga agmalmalam amakin in istorya. Ay katanya ko mati aramiden ni Kapitan kada kaningay. Dosaen na dagiti Marites akasken ka. Umunag ka, kabadong. Aday di opisina ni Kapitan. Kunak nuawan manen. Ada. Inak man ireklamo dagiti nalaeng asumarita diti barangay. Dagiti Marites kunam Wen, isuda. Apay nga ireklamo ida, kat may sama ni tuyang mga Marites. Kaya't kung nga rod niya ireklamo ida, taday tala ag marmarites ter aramidin da. Awanain, nasulbaran ti problema. Anya nasulbaran nga ibagbagam. Ay kat nakasarita kun ani pare inteng. Bagbagan na ganaw dagiti Marites a perhuisyo iti biag dagiti lalaki nga asawa akas kanyak. Kahit, Awanin na. Saan kayon ang makapag-Marites? tila ireklamom si kabadong. Isula ang matiliw-liwak tag Marites, lapdampay. Sobra ka mag. Tay, rumwar kayo ta, ha? Sa nakarumwar, tagungat ni uncle mo. Una, tadagitin tupay babae ana isem nga agmarites, inungtan na idamain. Inungtan na ida? Munan tay, kastoy timbaga na. Sana day tagmarmarites yung unan niyo. Tulungan niyo kit di dagiti asawa yo. Kan dagiti anak yo. Una na. Uray mula imban nikas. Kastamot nga minti panagungat ni Uncle Kao. Uray la dumakkel dagiti matana. Ay, una yan. Ket bantayan mi kanaw no adda dagiti mapan agmarites ta pagawidan may. Bawal ang ti chismis dito'y barangay tayaw, antay. Ti problema ita, sa anak mo't makalako kwarog. Amumot, akaadwan ka dagiti customer ko kat Marites. Mabalindalat tamat ti umay gumatang. Sakbay nga minagumatang da, agi istoryada pay. Maurnong dan tumutan no da makita da kakadwa da ditoy. Ngam itatayim bawal ni Kapitan Tag Chismes. Awanan ti gumatang. Nimot na natuyang ti umay gumatang. Umay laang man na naguray ti kakadwa na Pagarup na siguro kat umay ni Antime. Pinaritan ni Uncle Kao. Agtrabaho kanulangan ni Diyo nagtibalay da. Paraw! Ni Antim ngay, nalpasdan anagday kin ni Uncle Mau. Sana nga umay dito ni Antay. Na, apay ngay? Imbawal ka nung aminan ni Kapitan Dagitag Chichismes. Ha? Binagaanan ni Uncle ko dagiti marites. Kasano kayo itan ngay maray? Ay mabalinti umapilakin ni Kapitan? Ha? Padasam latta. Agpakaasi ka. Nangabak ka ba daw? Talagang imbawalin ni Kapitan Tag Chismes. Very good! Na, talaga napigsa ka kini kumpare ma. Yahoo! Iuna yan, tauray ka la lumagtaw. Naragsa ka gayam. Anya langan ngay taramidak ngagmalmalong. Ay katag tinulong ta. Kastamat at talaga dagiti agasawa tuyang. Saan aji makichistis Mr. Aramidam tuyang. Nay, papanan nyo kan ni Kabadong Maray. Nakaigam kay mo titi basket. Mapan kami ijay bangkag maray. Dahiti basket nga igam kaw, kinargaak iti balon may. Ijay kayo na mangal daw. Hey, wan maray. Ay, wan gayam. May dagiti maritis dito'y tersinam. Saanan?
makitkitak mo't idan at tumultulong ka dagiti asawa da. Kan dagiti mo't daduma, aw-awirin da dagiti anak da. Kasta aya. Kat si kamat, tultulungan mo't ni kabadong. Kahit ni kumarik abanang ngay. Tultulungan na mo't ni kapitan. Ay na, nagsaya atin ti kastoy abiyag tuyang, naimas akanayon ti sidata. Ay, tuwan na. Kasano nga main, kat masirib ta, badaw. Huwag datan ti kasiriban di ti kabildatan. Sige nga rudan tuyang. Mangan kamutan, tapno makainan natamutan. Kahit masapat amanan inton bigat arumwal. Wan badaw. Ay na. Ay, nagimas ti sidaan ta. Fried chicken. Huwag tuyang. Ay nakas ti kumakanayaw na. Kasto ka na yun. Gaputa da trabaho ta. Ay katuan atuyang. Anya nga tanuin naggumatang ita arabi iti arak. Dahil kumaridwain. Ang mga nunangina mo. Saan? Tayo nalakalahin tigatangag. Ta uminom taman ita arabi eh. Tapno makaturog ta dagaws tuyang. Bari ko anag, nakitam ka din ni Marituyan. Saan nga rod mare? Jak makitkitan. Papahinga ka. Mga numasakit. Ala, mangrikap ka mare. Tain ta sarungkaran ije balayda. Ha? Saan ka de asigo na kastoy ti aramidan ta? Ano di ta makitkita ni Marituyan? Inta sarungkaran. Nga uray pa'y mangrikap ka dito itersenam. Ni Uwan maray. Nalangaraw mabitlaan tamang rikepak. Tain taman sa rungkaran ni Marituyang. Nakakandado mo tiri daw na Marituyang. Win nga rod. Napananda nga tangay. Ay, uray to pa ni kabadong kajak makitkita. Uray siyak maray. Anda nga tatrabaho da. Anya ko maatrabaho, kat saan damutan nga agbangbang kag tawan pagpuunan da. Ay, nalabit nga da panggadanda. Isu nga inal daw da arumrumwar. Mabali na kasta, maray. Nala, intan maray. Baliwan tan tumanan ti umay. Bareng maranaan tan ni Marituyang. Tandaan ang dito akayaw tuyang. Kainton sumipngitan. Dito'y tanto nga kita. Nawatam? Wan badaw. Mala, agsinat ang arudan. Agpadaya ken agpapagatan ka. Ta agpalaod ken agpamyanan na. Okay? Okay, badaw. Amon, Jeff. Nakitakda na tuyang ken tatapadong iti parbangon. Ha? Parbangaw? Nakakitaam ka takwata. Naglugan da iti tricycle agpailidan sa, Jeff. Malagi pong agpaisaw. Payajak makitkitan ni tata ba daw? Panagkunak. Adda trabaho da ije ilay, Jeff. Iso asaan ta makikita ida. Di nasayat no kasta. Tadikat ka na yun nga umay dito'y balay ni tata ba daw at umawat iti taraon. Oray nga rod ije balay may, kanayon nga umay. Agkuskusilap lang nga rodin ni tatangkaw. Saan lata makadlaw? Nalabit nga da trabaho da itan. Iso adidan agdadawat iti kananda. Nagsayatan nga no kasta, Jeff. Nakainanata mo tayo. Intan ni di kusina, tagluto ta. Tadito'y ka namangan. Kan itad kunto matan titangdan mo anang tulong kanya ka nangayaw. Buwan, Jeff. Mapantang rodin. Ngayon, mga anak inteng. Aguray ka. Arak mo't day tayo gammo. Uwan man taawi sa kumani parebadong tagsat kami. Sana balit ang damat ginatang ko at tanpulots. Anya asya. Ako, saan kami ngagbartot? Basit lain. Sige.
Awan ni Pari Badong, nakakandado ti balayda. Da, napananangay. Una dya, nabayag at nakit kita. Ada siguro trabaho da kan ni Marituyang ijay ilay. Iso akanayon da amasapa arumwar. Ay, nagsaya atan. Ala, saan ko pa'y nga raw, alokatan dati anak, tayo ray ko kani Pari Badong. Ay, adalatakan ka dayta. Kaya pulutanan mi ko ma. Sidain talangin dungo. Gumatangak to iti sa bali. Sige, intay. Maragragsa ka na ka talaga ka ni Pari Badong. Tandagaya mong trabaho da nga agasawa. Mayat! Sandan nga agbisay. Kasan nga kumakoy nakakasiya paswa. Limusan na Nagpiwis tangiwat mo. Limusan na man. Tapno aday gatang ko iti kanya. Bagpay kanya, talakaya kon. Ngam napigsak pailang. Isuwa sige, ikan kay tilimos mo. Mabit lang takaw tak tipulsak. Adoy. Ay, agagagyaman akagsat. Talugasot dayta. Imbag lang ay gatang mo iti kanem. Sige, nakon. Yes! Talugas out! Ay, yes! Palimaos, pasang, kasyan nagkuma. Ha? Kasapulak ti pagplitek. Agbakasyon niya mininanang ko iya sablan. Kahit di nakmaisuraut tawan pagplitek. Siyempre, kaya't kumati sumuraut. Isong agkidawag itilimos, basang. Ha? Agbalan samot day ti alakay. Alan basang. Limusan na kuma. Maasi ka kanyak. Sige malaangan, mabitlaan. Oh, at ti 20. Ha? 20 laeng? Ay nayunam kumapay iti may sa 20. Ha? Sige, nayuna kun. Kaasi ka man. Ay, kasyan na kuma. Limusan na kuma. Basa. Sana kon makatrabaho. Iswa, limusan na kuma. Kasla napigsa kayo pa'y mat, nana. Nakapsut ako na manggod. Napigsa kayo pa'y mat iti panagkita. Nga uray kubo kayo, nana. Nakapsut ako basa. Diyo ka di mayunat day tabukot yun, nana. Ramin, nakadumog kayon iti daga. Saan nga rugan, basang. Kasla nakapugiit kayon, nana. Unrod, iswa, limusan nakman basang. Sige, mabit lang takautak ti bulsak. Aha. Oh, at titulong ko kan ka, nana. Sa nga gasot. Giyaman na basang. Giyaman na kunday. Ala, inakon. Ay, daklat at isang agasot ngayon tinda. Ay, lalaingak pa'y tiagartay. Tapno adaw ti maasi kanya. Kay, ikubkubuk pa'y. Tapno adaw ti maasi kanya. Aday ta, kubuak unayal na!
Palimos man, padak alagay. Ha? Sakti pagkitawa mi tilimaus. Si Kangarod, di masabat ko. Mala. Tangay nakakaasi ka. Limusan ka. Imbag pa'y kanya, tadapinsun ko. Agamanak no, kasta. Ikang ka itidwa gasaut. Mabit lang nga. Atoy. Agamanak ka, padak alagay. Ha? Nalintag ti panagsaam. Hindi to tagtig-tigargar ka itay. Ay, kastuya ka talaga. Tigar-gar ka naglimpyo di boses ko. Aya. Malangarudan. Innakaon. Tagur-ura yung kanyak jay girlfriend ko. Yan. Deske, nalipatan mo tayo. Dandani ak nabukeng. Imbag lagi din takila at ngintigar-gar ko ti boses ko. Kadinak nabukeng. Ayos ba daw? Ayos na ayos. Ang saya-saya ka. Adda na palimusak ka 700. Ay, oray siya tuyang. 600 mat kanya. Ay, ayos na ito yan at trabaho taba daw. Ay, katwan ay, nagrigat tag artista. Agasam tag pilay-pilay ak pa ya magmag na. Kan itigargar ko pa iti boses ka. Kasta nga ron ti kinasirib ta. Gamaya tuyang. Iso nga ita, adamanin insang peta na imas asidain ta. Bangaws. Agsigang taman ita tuyang. Ban ba daw? Mala, ag tinulong tangaglutaw, tanay, rabing. Ano to yan? Tataba daw. Sa dino ti pagtrabahuan niya. Napay nga inal daw kaya rumrumwar. Kan parbangon pa'y nurumwar kaya. Sagat ka na yun kayo amarabyan. Nag-drive ka gide, kwaraw, di ka sumanaw. Ato namin ti makadlaw, tataba daw. Taka na yun kayo nga wani di balayaw. Ikan sumanaw ko na amay. Abay, dako saya ti agdamag. Keduen, dita pa nagmaniham tinto na rem kwaraw. Awatan na ka day. Ala, naguli makakmanlangay. Ang papapanan nyo ka day. Taparbangon pa'y lang kat rumrumwar kayaw. Sumanao ka lang ta. Mabalin ka diti sumurot iti papapanan yaw. Sana mabalay. Agulimag kan kwaraw. Ito pa masurunakin ka. Damag ka, damag. Makaringay. Palimos ako baknang. Palimos. Ne, kasla mailasin ka. Siya. Sika tay bakit nga inikak itilimos di tadaya. Edi na minsan nga aldaw. Asus sana siya. Ito limusan na ko maafak nang. Oh, na, sika lakit di dayjay. Nga maguray ka. Apay nga agpiwis ka mo ton. Sana saktan siya. Afak nang. Sika dayjay, nasabat ka iti dalan. Katita, nakadanon kan diti compound ko. Sana siya dayjay. Limusan na kumakain na phone. Sa bagay, ado ti manglimlim ka dagitoy a panawon. Akampay idi, marigrigat daunay, tagaya man nakapigpigsada pa'y matamanggad. Kasta dagiti nalaing, ama nga lilaw akaskan ka. Inikan ka idi iti talugasot, tamasyanakan ka. Ngamita, sanon, no dikot ipapuliskan. Gaputa day tamang laklakat ang mom. Payman, taumawag ak iti pulis. Taumay nakatiliwan. Tay cellphone ko.
Ay, saan ka di aapubak ng ay dinak ipapulays? Oh, makitam? Limpyo ti panagsaom. Ha? Day talamang laklakat ya, mom. Ay, sigay apubak ng ay sana kung nagkidaw kan ka itilimaus. Ay, Mabit laang, mabit laang. ha! Pinitsuran na! Wan, kat i-post ko iti Facebook da itoy. Tapno makita da asika, kat manangan lilaw. Ay, saan ka di aapubak ng saan ko mapang-asay? Saan apubak ng? Pues, isardeng mo ti agpalama. Ang trabaho ka, tapno da kwartam. Adi ka day tamang laklakat ya, mom. Ay, uwan apubak ng uwan. Iti ka nito ang makita ka pa yan. I-post ko na talaga da ito'y ladawam. Ay, Kat si kantumot lahang tinakababae. ay uwan, saan ako nagpalama apubak ng saan ay pang-asay tadi mo ko maipost tila daw hak. Saan ko ay? Ay kamatang tuyang. Awan iti oras ti panagawid ta. Inawagan na kaon. Tagawid tan. Apayaya. Ay, kuaba daw agawid tan, tadyak kayatin tagpalama. Anya? Intahan, aglugan tan iti tricycle, agawid tan. Ngam sayang ti malimusan ta ita. Agawid tan arudan, isalaysay kuntukan ka ti amin inton nakaawid tan. Alaman langan. Alang arudan. Agawid tan. Uwan ba daw, kasta tinapasamak. Ay, pagyamanak laeng ang tadi na impos iti social media jay ladawan kaw. Kaya, ha? Santan ngagpalimaus, amangan no dakdakes pa iti mapasamak. Ngam sayang, Mike. Naglaka pagkwartan. Saanen? Tinasaya at ngaramiden ta. Aglako talaengen iti merienda. Ket agpwisto ta di ta paraangan. Imposible nga awan gumatang. Anya? Wen badaong. Sana balay. Tadamat basig kwartata. Dayjay ti pagpuunan ta. Tinalimlimusan ta na urnong ta. Mala. No day tati ko nam. Sikati matong paltuyang. Ay na! Nagpasugay ang pinadamag kung aglaklako kayo iti barbecue. Kan merienda, paray. Wen pare, nagduduma tila ako may kinituyang kao. Barbecue, fishball, kikiam, kanda duma pa'y pare. Adapay pansit kan ginataan. Wen no bilo-bilaw. Ay, mayat na, paray. Wen pare. Apay, naikat kayo iti pagtrap-trabaho niya. Ah, ay, saan pare? Da kami ti imikat kinituyang ko. Ta, kay-kayat milangan taglaklako iti barbecue kanda duma pa. Nasayat no kasta. Malangan magtunukan iti sangapulo a barbecue taga-taga. Isuman ti sidaan mi kanibanang. Sige pare. Mangituno akaon. Na, kunak no nakaturog kan. Nga magbilbilang kagaya iti kwarta. Ay, ayos ba daw? Adamot basit ganan siya ta. Okay, day to you. Aywan, Kan amom kaday ba daw? Nagmayat tiriknak. Kasla naglagan tiriknak. Naglaklako talaang iti merienda. Aya? Iso amay mayat gayam ti kastaw. Aglaklako talatan iti merienda. At least, saan tamang lukloko iti padatatao? Amang laklaka ako na ni Apo Baknang. Aywan atuyang. Iso nga ita, daytuyong ti panggadantak. At least, nadalaw sa pagkwartaan. Good morning! Tuyang my love suswet. Nakatimpla ako ni ti kapita. Adamot ang tinapay tanita. Anya nga'y tiginatang mo at tinapay. Toy. Kita matuyang. Amo ka paboritom de toy. Diyak kayat deta tinapay aginatang mo. Ha? Saan ka di apan di ti paboritong nga ikape? Saanin ita?
Anya nga raw ti kayat mau, ta isot ti mapan ko gatangan. Kayat ko, giadda palaman na. Na. Angam siya kung timapan gumatang. Ang mga nusabali man ng tigatangam. Apay nga ron niya gungit ka ngay. Kasano kumadyak agungag kat dinadaal mo taldaw ka? Daytoy lang tilakom at tinapay, marikwanan. Wen, Mare, pandisal kan sa Nicolas laan tinagbatay. Ay, una yan. Ado nga minti may gimatang itay. Sa nabalay tagpurchisak manan no bigat. Gatas ngay maray, adda. Naibos, ginatang dami nag. Anya, naibo sa amin na. Anya laangan nga ti servito'y tersinam no awan mo't lakaw. Naibos nga raw. Agpurchisak pailaan. Ay, agsara ka laangan. Apay ngay akas na tibagam. Saan ka makaawat? Iti imbagak naibusan. Wano, agbinulan ka. Isa ka sa tugalan. Ha! Di ta ka man langan. Awan pa'y sirserbi makasarsarita. What? Nay, si kamot ti masabat ko dito'y dalan, nanatuyang. Sa dinong ngay tinaggapuan. Apay, naskan aya sa lutsudam no sa dinaw. Di mo ka dinakita nagapuak di tatersina ni Kwanang, ah! Ha? Ay, kastaya na. Ay, di mos usarang tamatam, si kaganay. Damagam lamay. Pasensya kayo na, saanin na maulay. Talaga sanan! Ha? Nakaungat-matan ni nanatuyang. Awan mo't ti amok adakas nga naramid ka. Aw, apay amul-mulagatan naklatan ganay. Aglisi ka man di tadalan ko. Ha? Naglawa mo't ti dalan, nana? Anya ko man nalawa. Dito nga raw, di kayat ko at agnahan. Ala, aglisi ka! Marikwanang! Marikwanang! Adak ditoy, apay aya. Ay gumatangak man iti kape. Kapilaan. Wan maray. Nay, apay ngay akas tatit suram. Kasla saan ka pa yan na makaisam? Kasano, makapaasar mo ngamin ni Marituyang. Apay, anya man ang tinaramid na aya. May gimatang itay, kat naibos tilakok. Ay, kasday katimbaganan, agsaraak ka naun. Imbagam kumaa anagatangan. Kasta nga rutimbaga, ngam di mo makawawat. Isupay kati makaungutan. Ay kahit paspasen siya amlatan, maray. Ay, naibusan ti pasensyak, maray. Kanayon lakas jay. Mabalin mo't ngay baganay tinasayaan. Chay, awan ka diti madmadlaw mo kininanatuyang. Kas kumitian niya, ganay. Nasabat ko ngamin itay. Makapungpungtot kitay. Awan mo dakas nga naramid ko kinkwana. Aya, Won, Chay. ay, amangan matnuad na kaapa na Wano, nagapad na kinitataba daw. Inton umay ni nanatuyang diti paradaan tayaw. Jakon iluglugan. Amangan no, kagura nagtumain. No di mo kaya't, di siya klatan. Say-sayat pa ay Chay. Tapno, mapadasam mo, tinapadasap. Sayata si Mangpet Kantuyang. Sa di naman ang tipapanam si kabadaw. Iyay, kunakon kat agpungpungtot manay na. Sa di no tipapanam kunak. Mapanak ije bangkag ta. Anya ngay taramidamigay. Anya kumangay. Mapanak agmula. Naimbag ijay, tawan ti mangungungit kanyak. Ay sana mabalay. Kapay kumatasaan ngay. Tapno adda pagpungpungtutan dito balay kasta kaday. Nagturad ka namang sumba-sumbat kanyak ita si kabadaw. Ay, dayta boses mo ato yang. Nakapigpig sa. Mga nod na makangagkin ka kaaruba. Sakto pa iti mapadakas. Isla ni Marituyang day tanda di taparaangan Anya nga tamanan ti ibagana. Naimbagngal daw mo, maribanang. Kastamot kan kamaray. Apay anasapa ka nga imay. Umayak man makiinnistoryakan ka, maray. Napan ngamin ni Badong ijay bangkag. Awan ti kadwak ijay balaymay.
Ay, pasensya kan amare. Ngem saan amabalin ang makiinistoryakan ka iti maysa nga aldaw. Adu pa'y nga maintenaskan nga aramidag. Mapanak makitsenda. Kan agluto ak iti kanan ni Enteng into nagawid. Na, kaslasan tamat nga kumarin ano kasta. Nay, apay nga'y makapungtot ka. Agin bibisi ka manan. Na. Nakita to pa yan nagmayat ti kakatawan nyo kini Marikwa ng ijetirsina na idikalman. Wen no idikalman. No ita, mapan mo pala tulungan ni pare badong nga agmula iti bangkagyaw. Tapno adamot maitulong mo kan kuana. Umay kantulangan inton malam. Na, nagturod kamatay na mangibaon kanyak, Maribanang. Saan ka nga ibabaon, Marituyang? Ibagbagak laeng tirumbang nga aramidam. Nasaysaya at matlang natulungan pa'y ni pare badong. Agin nistoryatan to inton malam. Sanon! Di ta ka manlangan! Nasabat ko ni Marituyang itay. Apay, naggapo dito'y balay. Katuan. Mapakas titiro pa na. Nagapa kayo manin anya. Ay, saan ko nga inapainteng? Imbagak lang ba't nga awan oras ko ang makiinistoryakan ko ana. Tama panak pa'y makitsenda, kan agluto akto iti kanam. Kasta aya. Wen, Amangan mat no agul-ulbod ka, dungaw. na, apay ko mga agulbudak. Pudno, asaan kami anagapa? Ni Marituyang lang tinasakit tinakam na kanya. Amangan mat no makaungat ka ngamin anang ibagakan ko na. Ay, saan, inteng? Isupay kit di ati makaungat kanya. Aya. Na. Amangan no pud no jeda magmaipapan ka ni Marituyang. Anya dayta. Ay kwa, saan mo nadamagan? Nagsagana ka tayong kakit makitsinda. Chay, minanatuyang samot deta sumungab. Ingon nga agpaisaw. Anyay ti aramiden na dito'y paradaan. Mapansiguro yung sintro Si Kanti makamu makisaritakan ko na. Umisbuak pa ikiday. Agawam! Why? Mapanak ijay ilay ko raw. Asino tinakapila at iso ti pagluganak. Siyak! Anyay ti aramiden nyo ijay. Na, apaya sa ludsodong pailaan. Ang mga no nagbuntog man nanday ta tricycle mo. Kat inton malum ta makadanon ijay sintraw. Saan mo ta? Kahit anya pa lang orta aramidam. Agrubat ta nga rudo na. Apay ngay makaungat kayaw. Mabalin mo't nga ibagayo itinasaya. Nagado ka nga momon ko raw. Chip, kumusta nga iti panangitulod mo kininanatuyang nga sintraw? Saan mo nadamagan? Apay, pinagsasawan na ka, Chip? Marurudak. Nagbuntog ka no ti tricycle kaw. Kahit Dandan ni patayaba kaon. anya nga tinaramid ba? Nagpakumbabaklat na Uray no ado ti dakas ng bagbagana may papaniti tricycle kaw. Intulot ko lat ta itinapanan na. Kunaklaki din no kinabil mo, Chip? Nakakasimat kabilak Kat maganap na ata, nangiwat mo't nga main. Kan nagtangsay. Sana nasayati kasta, gani. Respeto tayo lat ta tinataangan No siya, jak iluglugan na ninanatuyang iti tricycle ka. Pagsasawan nagtumanal. Anya tar aramidam badong. Di ka pala naginaw kung naglutaw. Nabanugat nga rod tuyang. Si kapay lang atag lutaw. Nabanuga mag. Apay aya kasta ka tuyang. Awan mo't tan tinasayat arumwar di tangiwat mo. Di talagong ungat ang tararamidam. Asino kumatisan ama kaungat iti kastangar aramidam? Tuyang awan dagas nga aramidak Di mo orayan ang maumakin ka. Ginagsong batan badong! Di tangiwat mo. Di ko na mga husto ka kanayaw. Katuan mag! Nanda! Anay ikaw! Apay! Anay! Apay nga nagsipat ka! Ragang pailaing no apay! Gaputan nagngiwat ka tuyang! Kurang pa'y daytak na! Anay ka! Agsagana ka!
Ireklamo ka kini kapitan! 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 Anya tar aramidam dito barangay hol aya. Umay ko ireklamo ni Badaong kapitan. Ah. Kita tingiwat ko as sinipap na itinagpigsa. Pasaw. Medyo na damage. Ay, madiday ta nga inaramid na. Ay, gani! Umay ka man, tada pang ibaunakan ka! Kapitan! Darasan! Anya ti paaramid mo kanya, kapitan. Kaya pa, hindi pare ba daw? Tatabadaw! Tatabadaw! Anya ti bagam ko araw. Mapan kayo kanoy di barangay haul ko na ni Anggal. Inreklamo da kayo ni Nana Tuyang. Dito lang ti bagam. Ha? Apay nga minakinabil mo ni Nana Tuyang. Kasanumit nga main, nakangiwat. Inaldaw nga gungungay. Uray da kami nga raod. Pinagsasawan na kami. Nalabos mo't nga minain. Isuat, sinipat ko na. Oray simple labanag, pagbalinan na kidin na komplikadaw. Si kamot ti lumabas ti Tersena, kwarog. Nagapwam. Di talaga yan ni Tata Badaw. Nagreklamo nga ni Nana Tuyang di barangay haul. Takinabil ka nun ni Tata Badaw. Ne, apay kano akinabil na. Una, tanag-ngiwat ka noonay ni Nana Tuyang. Uray da kaming tupay di paradaan. Pinagsasawan na kami. Ay, uray siyak matlaang. Nagado ti dakas ngayon balbalikas na kanyak. Namupay da dyan Nana Tuyang. Uray ni Ganay. Kagurgura na ni Nana Tuyang. Agsasarita da kadita, kwarog. Un siguro umaymot ni Tata Badaw. No kasta umaya mamakidangag. Una, hintayaw. Yan tangay kompleto tayon. Burog yan tayon. Asulbaran ti parekot itinagbatan na marito yan kan pare ba daw? Si kaparay. Apay nga asinipat mo tingiwat ni marito yan. Kita yung tilangan na. Napunwanak nga minain, paray. Nangiwat unay ni Tuyang. Kanayon niya gungungay. Kan simple lang nga banag, pagbalinan na komplikadaw. Naa, tasyak pa'y ti pabasulam Badaw. Hoy, tapno amam. Day tangiwat mo ti problema, Tuyang. Di mo amo kontrolin. Kunyag paisaw, nanatuyang. Saan ka day, pinagsasawan nakmat idi na minsan? Awan mo dagas nga naramid ka, nagalas ti pa nagsasawam kanyak, nana. Ay, agtal na kasi kaganay. San ka akaraman ditaw? Marituyang, pudno mo ti kinuna ni Kabadong. Day tangiwat mo ti problema. Kan uray siyak, pinagsasawan nak, idi awan magatang mo yung tersenak. Nagsakit pa timbal balikas mo kanyak iday. Gamdi ka pulos in reklamaw. Kat idinapan kamot ijay balay, tapno makiin nistorya ko makanyak. Kasta unay ti unget mo, idi imbagak nga ado ti rumbang nga asikaswag ijay balay. Ay, kwa, mara. Ano ti makunam itinaibagada marito yan. Ay, pudno amin nga imbagada, kapitan. No kasta. Day tangiwat mo talaga ti problema, maray. Agbalbaliw kan. Tapno saan nakaaguraan dagiti kabarangayan tayaw. Kain, saan nakaakabilin ni pare Badong. Si kamat paray. Saan mo't basta kabilam di marituyang takaasimit. Uwain, paray. Uwan, kapitan. Agbalbaliw akaun. Ay, agringkan, agsapan. Nakaringan dagiti karo ba? Ngam nakaturog ka pailang. Hoy! Awan matlat aramidog. Kat mapan kag mulay di bangkag ka. Masadutak. Si kalatan ati mapan. May ibus nga ro dan di bagas na Tuyang. Sa dinong ay ti pangalaan tayo ti igatang ta. Kasano kumaasan ang maibos? Kat di mo amot aginaw. Anya ajak amo ti aginaut. Inaramid ka ti panaginaut ngam kurang na ta. Si kaano mapan kag mula. Basta di nakpakibyangan.
Ay, makauman day tang style mo, Tuyang. Ag Facebook ak man kit day. Na, Ay, apay, mabsog kaya iti ka Facebook mo. day talang arod tiliw-liwak. Nalakit din, naggunay kantaing kay Jay Bangkag. Tapa man asumangput ka, agluto kan tupay. Anya, siyak lang nga rodon ti mapanay bangkag ka. Siyak pa'y laing ti paglutuan. Si Mang Pamalangan dati computer set nga in order ka. Agpakunekak langan iti wifi. Ay, mabit man lang ta picturak ti computer set. Kalpasan na, ipus ko iti Facebook. Antay ta. Kargaak iti caption na. Katas ng online selling at Saray store. Antay ta. Ipus ko man. Marikwanang, adda ka dita. Awan, adak dito. Anyat umay mo gatangan aya. May 1 kilo nga asukar, maray. Naitalaang. Wun. Mabitlaang, tayalaang ka. Ne, anya day ta nakaparabaw di talamisaan mo, maray. Ne, kasla computer set, Mike. Wen, computer set data. Kagat-gatang ko, maray. Yamot salsalud-sudin no kagat-gatang mo. Uray saan mo sa lulsudan, ibagaklat tamat, maray. Yag mo kiiding gigagatangag tagawid akaw. Na, apay akas na tila nga managawid. Na, kasla makangungit ka. Pasikat day jay amarikwanang. Anya manantin, pasikat na kin ka. Pasikat na kit din ti baro a computer set na. Kahit umapal ka. Ay saan? Na, Apay ko mga umapalak ngay. Di oray awan computer set ka. Tinapatag manganak 3 times a day. na. Eh, tibagam kide, umapal ka. Kita day toy. In my day na pay gayam ti computer set na. Kita man. Day tinay. Kita Na, huwag paiso niya. Katas ng online selling at sari-sari store. Kung na matitik option na. San ka di naglawag ngagpaspasikat? Awan mo dakis na, iti impos na, Tuyang. Okay lang mat no impos na ti computer set na, ginatang na. Tanagrig-grigatan na may. Enteng, ayan ti tsinelas ko. Ay sa dinote pa panamdungaw. Ay kat, mapanak man di ta tersena ni Marikwanang. Mapanak man makiusar iti kabarbaro a computer set na. Ay, kan ambom inteng. Nagpakonek pa'y gayam iti wifi na. Iso ang mabalin ti agbuya iti computer na. Na, asinsado na. Ay, hawan taam mo na nga men ti dumiskarte. Ada sari-sari store na. Agtrabaho ijay barangay hall. Kan agon online selling pay. Bilibak nga raw kan kuha na dungaw. No saan nga agduty di barangay hall. Mapan mangi deliver iti orders dagiti suki na. Ura iti kabangi baga barangay. Nakitam jay impose na itaylaan. Na, ay saan man? Anya ay day tanga impos na. Ay jay kabarbaro a cellphone na. Latest model kat. 19,000 ka no ti pananggatang na. Agasa man ta makagatang pa iti cellphone akas takangin na. Siya kapitan. 700 pesos only ti kipad a cellphone ko. Ay kat agpanunot ka mat iti mabalinta a pagkwartaan, inteng. Ay, ibagam to kanyak, inton sumangputa. Agawid ka inton alas 12. Kasi kati agluto iti kaninta.
Nakitam ti impos ni kumarim akwanang tuyang. Anya nga impos na. Ti ka barbaro a cellphone na, ken washing machine na. Anya kumaita. Ay najak kasapulan ti washing machine. Tamabalin mo't nga aglabaak ang mano-manaw. Awan pa'y gastos. Kan imbes nga igatang ko iti nginginaan na cellphone, igatang kulangan iti kanin pa. Ti kunam gide, awan kwartata. Isuasan ka makagatang tuyang. Kasi numit nga men, day talag silsilpon kan matmaturog tar aramidan. Yoho, pasikat kit di aday di akwanang. Umapal ka man eh. Abay ko mga umapalak ngay. Day tatunom. Madlaw nga umapal ka kinkwana. Talaga nga min nga asinsadaw ni Marikwanang. Sanak nga umapal, period. Ayawan mo tuyang. Ekspektara nga ramidam nga inspirasyon ni Marikwanang. Tapno aggagit kamay. Ngam, saan mo't gayam? Yoho, apay ko mga agbalin nga inspirasyon ko dahi di abaak. Kat pasikat mo. Apay, masapol nga ipos na amay ti kabarbaro agamit na. Uwa! Mabalin ti makikunik iti wifi kagawad. Sige laeng, kwarog. Uray siya, kagawad. Makikunikak mamay tapno maka-facebookak. Dahil ti password ti wifi ko. Ganay, di warwaras Wan, di kagdana kagawad. Padasin mi man no napigsamot lang ti signal ti wifi mo, kagawad. Ay wala, napigsa ti signal na. Nay, Ha? unyak pa siya. Naglukat adagos ti Facebook ko Okay siya, ganay. Ha? Yan. Nyam ti banang madyagat kataway jay kagawad. Wan, adda ni antem di taw Ha? agbuy-buya iti Korean movies. Ay? Husto mo't kit di Tawan mo tararamidan na jay balay day ti kastoy nga oras. Kawamat, kwarog. Inayabam ko mamot ani nanatuyang, kagawad. Kung nga raw kagawad. Ang mga nagpasugnod day jay kada kayaw. Tinegsakmat nga umay dito tersenak, nawan taramidan na. Ngam, di maimay. Busy siguro Naimbagngal daw mo. Gumasangak man iti may 1 kilo a mantika, maray. Mabitla ang tayalaan ka. Ne, kabarbaro manin ta cellphone mo Ay, wan, maray. Kagat-gatang ko laeng. 19,000 ti pinanggatang ko, maray. Ha? Nagninamutan? Wan, nangina talaga ti kasta. New model kan high quality cellphone. Sayang lang ti kwarta. No siyak ti si kamaray. Igatang kulaangan iti bagas ken si daun may kinibadong ko. Apay nga yakastamot ng ti ibagbaga, marituyang. Ha? Na? Gimatang kapay gayam iti ado amasitas. Ay, sayang lang ti kwarta maray. No siyak ti si ka. Igatang kulangan iti kapay ken tinapay may kinibadong ko. Nay, anyat kayat mo asawan, marituyang. Ayawan, maray. Basol ko pa yaya no saan kayo makagatang itinginginaan nga usaryaw. Katsyak, kabalak. Basol ko ayan no pulos ngawang kwartayaw. Adaya imbagak abasol mo. Kasano mga main katsadot ka? Nagpuskol mo tan tarupam amang ibaga sa dutak, maray. Ha? Dita ka man langan. Ay, mabit malang, marituyang. Tuy mantika ngay, di mo alanan. Ayan jay mantika ng pagatang kao. Awan. Tapay ngay. Kinkasla makaungungit ka Kasanungay ngay gisak na ito'y pichay. No awan mo tinala mamantika. Ay, sa bawa mo. Nakiapa ka man na niya. Kagurgurak na di akwa nang sadot ko na nakit din kanyak. Imbagak lang mo't asayang ti kwarta ngay gatgatang na iti kumkumporme. Apay nga may napakibiyangam ni Marikwanang, tuyang. At dangarod kwarta na. Imbagak lang mo't ti marikrik na. Kan apay ang makaungit ka, kat pudno mat asadot ka. Oray si ka. Ibagam kit dan asadotak kat agpadpada tamay.
Apay, di mo maaklon day ta, tuyang. No ko matatulungan na kajibangkag ta. Tadamot ko maigatang ta iti usar ta. Kita am damariban hangkin pari inteng. Adamot tan barbecuean da. Barbecuean? Ketuen, aglakla ko dan iti barbecue iti parangan da. Adto yan ti order mo a barbecue, marikwanan. Ay, agyamanak, maribanang. Awan na yaman na, maray. At titibayad ko Aywan, kumusta mga ti barbecuean nyo, maray? Adumalat gumagatang. Wen, maray. Kanayon a maibus kila ko may a barbecue. Ay, kamayat ano kasta? Hinton makaurno nga kiti pagpuunan. Mangila ko aktumet iti wagwag. Ne, wala maray. Nasaya at day tatapno da mo pagkwartaam. Awin tapno makaurno ngakman mo't iti igatang ko iti kas iti computer set mo. Sige laang maray. No kayat mo, mabalin mo't nga umay ka dito'y tersenak ta dito'y kaamangila ko iti barbecue. Ay, saanan maray. Ado mo't ti lumablabas ijay paraangan may. Kan may sa narigat no maising-singitak dito'y tersenam. Sapay ado tinaka-display alakom. Ay ka mabalin mo't adita sangwanan ti store ko ti pag-barbecue maray. Nasaya mo laang ano dito'y kamangila ko. Tado ti umay gumatang dito'y tersenak. Ay, saanan maray. Okay akon iti pwesto. Sige nga ron. Tamang isabitak langan iti karato lang at datila ko ma-barbecue. Tapno umad daw ti customer mo, maray. Na, itaman pa'y analagip mo adalusan day ta sewing machine mo. Adda na panunot ko a pagkwartaan ta ba daw? No kasta, ilakom day ta, tuyang. Saan? Anya ngay, Agda itakmanin kan agripirak iti badaw. Nasaya at ta napanunot mo day ta, tuyang. Sana balay, ikatangan kay ti usaram nga agdaet inton mailakok di may sakal din ka. Ay, thank you ba daw? No adda agbatay, gumatang kamutan iti para pukis. Agpukis ka pa'y? Ay katun tapno makaurno nga adagaws. Kasla disidido kan ato yang. Una, tapno saan akon nga umapapal kin ni Marikwanang magatang kumutan dagiti kayat ko agatangan kasken kwa na. Bravo, tuyang! Bravo! Umayak man dito'y barbecue amaray. Ay, wen marituyang. Agurderak man iti lima nga isaw, kandwa nga ulaw. Sige, agtugaw ka pa lang dita. Ta itunok dagiti order mo. Sige lang maray. Itaman laang ngay may ka dito. Ado nga men tinagpadait iti pantalon kan nagpapukis maray. Lukasta, agdadait kan agpukpukis kan. Wen maray, iso ti sideline kaw. Ay, nasaya at manta na panunot mo day tamaray. Awan pa'y ngamin ti agdadait kan agpukpukis diti barangay tayo kahit. Isa masapul pa lang ang mapanday jay sentraw. Wen maray, nakaamirisak ngamin, idinagapa kami kin ni Marikwanang. Ay kat nasaya at mata, nakapagpanunot kan. Maragsakan akparakan ka, maray. Ay na, agyaman ak maray. Ay, umay kayon to agpadait akin ni Marikwanang. Wen, maray. Pumasyarak to iti ayan mo, no sa anak abise. Aday ta. Mabalinan. Naluton ti order mo, maray. Sikamot tan ti mangala iti sawsawam dita. Adda ka din inanatuyang, tataba daw. Wen, ada ka di masapol yaw, kwaraw, ganay. Nangagmingamin agpukpukis gayam ni nanatuyang. Agpapukis kami kumakinigan eh.
Adda kayo mga kwaraw. Ganay. Agpapugis kami man, nanatuyang. Ay una. Mala, agtugaw kayo pa nga ron dita. Manugayam ti Pukis. 70 laeng kwaraw. Affordable daytan, kwarog. 70 pesos ko naman. Isong agpapugis kayaw. Sige, agpapukis kami, nana. Ay, una yun day tabuok mo, Inteng. Ay, agpapukis ka man, Mat. Awan nga ron wayak amapan ije sentral. Bisyak ije barangay hall. Ay, saanin amasapul amapan ka ije barangay hall. Agpukpukis mat ni Marituyan. Aya, Wan. kabalan na. Katwan, Mat. Nakitam ka di tipukis na kwarog. Jepot kan gane. Wan, nagmayat. Bagbagay da. Katwan. Ni Marituyang tinangpukis kadakwada. Na, imbag mata na panunot ni Marito yang data. Iso amapan kan to agpapukis kan kwana. Sige. Mapanak enton malam. Ay, mga laka iti pagbayad mo Nakababain no utang ang pailaang. Kat basit pailaang tinegosyo ni Marituyang. Ay, manungay. 70 pesos lang. 70? Sige. Ang damit sa nga gasot ko dito. Nay, marikwanang, maribanang. Imay kayo, Mat. Ay, imayak mare. Takayat ko nga ipa-repair na ito pantalon kan palda. Kaya. Sige, Maray. Iparabaw mo laptan di talamisaan. Tadaitak inton madamdama. Ay, katsika nga, ay marikwanang. Agpapukisak mat, mare. Ay, anya nga iti kayat mo apukis, Maray. Layered. Ay, sige. Ay na, Maray, agyaman haktay may kalata. Oray